Ikpikpi. Odẹ ma gia la, a i la werriegbe, ne ọ yan ẹghẹ, ẹre ọ rhie emwi ẹnrẹn. Wa ghẹ mẹ yi. Wa ghẹ mẹ yi. Wa ghẹ mẹ yi. Osa mwẹ ne erha mwẹ, urhugbo ni la, ọkọ tutu gha kpa ma kpa ye do gha gbọn ne uyi o, iye. Wa ghẹ mẹ yi. Osa mwẹ ne erha mwẹ, urhugbo ni la, iwẹ ọkọ tutu gha kpa ma kpa ye do gha gbọn ne uyi o, wa i ghe. Wa ghẹ mẹ yi. Agbọn ne uyi nọ o, wẹ ma te rhie abe so, okpa agbọn ne ọ ma gie agbọn te rẹn, sokpan otu agbọn ne ọ rhọkpa ọ ma ghi gie agbọn miẹn o, iye. Wa ghẹ mẹ yi. Wa i gha gbọn o, agbọn na sẹ fe, I wa gha dia agbọn gha ghi rẹn evbare gha asa agbọn nẹ o, agbọn lọghọ rre mẹ, iye. Wa ghẹ mẹ yi. Wa i gha gbọn o, agbọn na sẹ fe. Erriọ erhẹn vbe lọghọ na koko a, ziegbe. Wọn wọ bọ gẹgẹgẹgẹgẹ. A wẹ ghi vbe gua koko rre. Ye koko ẹnẹ. Uwẹ a gha wẹ ma bẹghe mwẹ. Bọghe. Ziegbe mwẹ. Nene a miẹn agbọn gbe iye ọyunnuan na. Ẹyọn levba ọta na. Ẹmwẹ ọghẹdẹ na nẹ. Tama ẹn wẹ owo vbe ọghẹdẹ na, ẹ i ru ni ru. Owo. Wẹ ugbia a rrie owo vbe ọghẹdẹ. Vbọzẹ ọ ma na wẹ okekpa a rrie ọghẹdẹ vbe owo. Wa ye mwẹ ni kha. Wa ye mwẹ ni kha. Ne I na wẹ, dẹdẹ ne I ke wẹ vbe owa na. Ẹfọbo. Dẹdẹ ne I ke wẹ vbe owa na. Baba, ọnii sẹ, u da kugbe odi na, la owa ne u gba mesa wu. I tama wẹ nẹ, ọghẹdẹ vbe owo, ẹ i khian vbe ota na. Evba ne I yọ ọmọ mwẹ, ọ rhie dọmọ. Wẹ. Ọ gidi khian le, ẹ i wẹ rhie ọda na. Davbiọ, vbe u sẹtin vbe a yi mẹ, wẹ mẹ vbe sẹ ne ọ bi mẹ. Baba, ọnii sẹ. Wa, vbene I tama wẹ rhie tae, ọghẹ. Na khian otọ, ne u la owa. Ka mi wẹ, ọghẹdẹ vbe owo. Ọsẹ, la owa ne u gba mesa wu, ọsẹ. Gu mwẹ guẹ guọ. La owa. Ya wẹ egbe ẹmwẹ vbe pẹ vbe unu ẹ. I wa guakọ yọ ni banbanna. U na wẹ egbe u pẹ. I gbọrriẹ yan ọre. Baba, ọnii sẹ. Ọ dia rọ mama, ya khama wẹ ghe evba nia, u wa mwẹ unu ya zẹ mwẹ ye ọmwa obọ. Ba biẹ ọye. Vbe ẹgbẹ kpẹn. Eni ne a le, ẹ ma ọda na ne a le. Iye ne iran mu ẹvbo uwa wa rre na vbe ọghẹdẹ rre. Ọghẹdẹ na mu ẹgodo. Ye, mu ẹgodo. Ọghẹdẹ. U miẹn ọ. Wo ginẹ khian le. Ziegbe, ziegbe werriegbe. Dọkpa ye uwa rre na. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn, a ghi rherhe rẹn, Ofẹn ne ọ rhie ọmwa nọ o, ne gha ro. Olavẹ o. Olavẹ o. Ya tama wa wẹ olavẹ o, uwẹ ejọ, ya wẹ wa ya dunmwu rre uwẹ ne ibiẹka. Olavẹ o. Ejọ. Olavẹ o. Ejọ. Wa ya dunmwu rre. Ma dunmwu rre kpari o. Ne wa vbe ta ye unu rre banban. Wa ya dunmwu rre uwẹ ne ibiẹka. Ọma. Olavẹ o. Ejọ. Olavẹ o. Ejọ. Wa ya dunmwu rre. Ne ibiẹka. Wa o. Ma mwẹ rhọkpa. Ya wẹ wa o, u to owa kpa, vbe owa Ijosa zẹ nọ wẹ, u to owa vbe Ijosa zẹ. U ta igba ha. Ko ma dẹ vuọn vbe ye ye. Ko ma dẹ vuọn vbe. Ya wẹ dẹ gbe aro vbe ba nẹ, ma dẹ kue. Uwu iye na nọ rriọ vbe na, wẹ vbe iye kue. Olavẹ o. Eyo. Olavẹ o. Eyo. Wa ya dunmwu rre. Ne ibiẹka. Wa o. Iran wo rhie evbare nodẹ. Tọvbe. Oyo da yo Osato. Tọvbe. Rhie evbare nẹ. Wa vbe ya de te uwa la wẹ ye ke de wo gbẹ. Wẹ nẹ mẹ. Ma mwẹ rhọkpa. Ya nọ mwẹ, tua nọ mwẹ. Tama mwẹ vbene I ya tama mwẹ. Olavẹ o. Ejọ. Olavẹ o. Ejọ. Wa ya dele. Ne ibiẹka. Wa họn. Owa vbe iye ivie. Ao. Owa vbe iye uwa la. Ọmwa mwẹ gbuẹ. Ah, ah. Ẹghẹ nọ. Olavẹ o. Eya. I ma nọ rhie ọmwa vbe iba ẹre na. Mẹ ko bọ wẹ bọ wẹ wa guọ mwẹ. Ẹhẹn, ne I gele ya gbe tama wẹ. Akhuẹ, owiẹ fi ogie a ke tu akhuẹ. Mẹ rre ugbo nẹ, ẹ wa sẹ ugbo, I wa gha ẹre. Ne imẹ ọkpa, Ẹfosa imẹ ọkpa, wẹ imẹ ọkpa. A miẹn iran vbe Ẹfosa, iran ya gbọ kẹkẹ nẹ, iran wẹ ne iran vbe aro ugbo. I wẹ ne I tama wẹ na, wẹ akhuẹ, ẹ i re da mwẹ iran. Ẹ wa giagia rẹn, na wa wọ ghẹ. Ẹi. Wa ya dure. Ne biẹka. Wa o. Ya zuọ yi na, I ma vbe ma wẹ vbene a ka ẹre ban. Akhuẹ mẹ winna. U ba ta o. Baba kẹrẹ dugbo akhuẹ, ọ kere mẹ, ọ na miẹn wẹ, ọ ghi mẹ, uwẹ ya fo nẹ fẹfẹ. Ọ wa kọlọ ẹre. Uwẹ ba ta. Iye, iye kọ, kada ye. Wa kọ. Wa o. Irẹn wurriẹ ra ni. Ọna Fosa. Yẹn nọ. Ao. Fosa. Tọvbe. Fosa! Fosa! Ah. Ẹ o, ẹ kugba kẹrẹ mẹ ya tama uwẹ. Ẹ kugba kẹrẹ ya tama uwẹ. Ne gu digbe miẹn wẹ miẹn vbe uhunmwu dan na. Ah! Fosa! Ọmọ mi wẹ mu lẹ nu wẹ nu wẹ ma. Wẹ kue wẹ esagiẹn ọkpa ma ya khin owa na. Ha? Ije wa. Avbe a nọ. Ao. Emwi na na ma kun mẹ. Wa mobọ siẹ. Ọmọ unu ma unu tama mwẹ. Ẹ o ye, wa mobọ siẹ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ya tọ na ni. Uwẹ ni ye ra mẹ. Ah. Ru ta, ru ba ta mẹ ni ke pari wọ dọ. Wa mobọ siẹ ọrọ mẹ nọ rọ wo du ma unu tama mwẹ. Tama mwẹ. Wa ni ele ya, wa ni ara mi ko nọ. Nẹ gbuẹ. Nẹ gbuẹ Fosa. Ẹnẹ tie ọrọ wa. Ma nene iran ku. Ha? Ee. Ah. Etu ẹre ke wa gu iran ku. Ha? Wẹ degbe miẹn wẹ miẹn o. Ye si a re na. U si a re. Jẹfosa! Ẹmwẹ wẹ ta vbe unu na. Ẹmwẹ oja, ẹmwẹ osọnnọ, ọ wẹ ta vbe unu na. Ẹmwẹ ne ọ ma gba mwẹ ne kẹdegbe wẹ ta vbe unu na. Wẹ ta ne kẹdegbe. I, uwẹ ni wẹ ghẹ lele ivbi mwẹ ku. Uwẹ ni wẹ, ne iran ghẹ lele ivbi mwẹ ku, rhunmwuda ọmọ okhuo iran khin. Uwẹ ne iran ghẹ lele ivbi mwẹ ku, wa gha yan. Jẹfosa, wo ne u gha yan. Ha? Wo ne u gha yan. Rhunmwuda ne ivbi mwẹ na miẹn ku. Wẹ khian na gha yan, Jẹfosa, u khian gha biẹ ẹka na. Uwẹ khian tama imẹ na wẹ, ẹ i rhọkpa biẹ iran. Ẹ i kpekpe ra nẹ ku iran. Ẹ i kpekpe ra nẹ ku iran. Uhunmwu dan nọ gba bẹ. Uwẹ ne ovbi mẹ na. Jẹfosa, I ma rre ovbi ọ. I ma rre ovbi ọ. I wẹ ne I tama wẹ, egbe uyinmwẹ ne u yin na, ọ ma gba. Ẹ ghẹ biẹ ẹka na, Tia e, tia e, tia e. Ye o. Ẹghẹ biẹka na, ẹ zaghi iran. Ẹ zaghi iran, vbene iran ku ne ọ si iran re, ẹ zaghi iran. Ẹwẹ ne I tama ruẹ. Ye o. Ọ kẹkẹ wẹ, wẹ mẹ okhuo ọdiọn vbe owa na. U gha okhuo ọdiọn, u yin vbe okhuo ọdiọn. Vbene u ma na yin vberriọ, wa rrie oya vbe obọ mwẹ. Wa rrie oya. Wa rrie oya. Wa rrie oya, wa gbe wa gbọn. Rhunmwuda, uwẹ ke bọ wa, rhunmwuda wa gbe. Wẹ de gbe miẹn wẹ miẹn. Ye. Ye. Ele tọ na rọ wa. Ọmọ na, akpokpo na yọ. Ije. Ije. Ọkpọ ma ya khin vbe owa na. Ha? Ọlavẹ o. Iye ne uwa ru na, ẹko ne rre yọ o. Uwe yọ. Ọlavẹ o. Na gbe na kpa. Ọlavẹ o. Avbe a nọ ọmwa na. Kunu. Ha? Kunu. Kunu sọtọ gu. Lele mẹ. Nọ ẹmwẹ. Japa. Ọlavẹ o. Ọlavẹ o. Fosa. Fosa. Wa ko bi die na. Fosa. Fosa, wẹ gbe. Wẹ gbe. Ije, si iran re. Ovbi erha ẹ ọ rhie ekpa, ọ gha vbe rhie ẹyọ vbe rhie ẹre owa. Ma rẹn, ẹ ya ma ghi fian wẹ, u ghi iran khian. Ah! Mẹ ma na tie nẹ na, gbe wa guọ mwẹ. I ma ko ku ma na wa do. Ah. Nene kuna kuna ma dia kuẹ wẹ, ama ikuẹ fo. Wa mu ẹzọ wa lele ya. Wa kpa ro wa na. Ibiẹka wa khin. Wa na odẹ rre. Ew. Odẹ rre vbe rhọkpa, ọ dia kpa, dia rrie owa. Wa ghe mẹ yi. Ijene! Ei! Ijene! Ijene! Iye! Iye, vbọ sunu? Iye. Ah, I wa ru wẹ vbe owa vbe odọ. Ẹ na rhulẹ a dee. Imina, imina nọ. Imina. Iyayi imina ne ọ gu egbe wa na. Ẹ wa nọ. Ọ ma ya lovbiẹ. Iye. Ya lovbiẹ. Ẹ o. I sẹtin si ẹwẹ a vberriọ. Ya lovbiẹ. I sẹtin si ẹwẹ a gu mwẹ guẹ lovbiẹ emwa na. Ya lovbiẹ, ẹgbokhuo, ẹgbokhuo, ya lovbiẹ. Ya lovbiẹ. Ah, ya lovbiẹ. Ọ ma do kha vberriọ. Ya lovbiẹ. U vbiẹ ẹse o. Ya lovbiẹ. Ya lovbiẹ. Ya lovbiẹ. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn, a ghi rere ẹn, ofẹn ne ọ rhie ọmwa nọ o, vbe gha roro ọmwa. A ghi mu aro okọ na, kẹdẹ gha rrie ẹdẹ ghi na gu ọmwa viẹ. Emwi ye emwi mẹ, mẹ emwi mẹ. Ama, a i zin egbe mẹ bẹbẹ. Mẹ, oja ma. Ẹdẹ gha gbe, ẹdẹ gha mu, ẹdẹ gha gbe. Ọmwa ma mẹ. I wa kpẹdẹ gha kpẹ vbe ukpo, wa ma do ghe ghe obi kia ye. Wa gia yọ na wan ne ekpe, ọdọ mwẹ gha ku, emwi ne ọ wo mwẹ. Opata mu fẹfẹ nọ, a deghẹ agbọn na gha rẹn obọ sẹ ne eghian ye. Ne odẹ a dee, I wa mu edinna ne ọvbokhan ne ọ wọlọ. Ne ima bẹbẹ a gbẹdẹ. Ziegbe. Iziegbe rre evba. Ziegbe. Ne odẹ a dee, ẹ ya mu edinna ne unu a ghọlọ. Ma mẹ bẹbẹ a gbẹbu. Ha? Ye ivọlọ ni na vọlọ ne odẹ, igbe na suẹn. Ku mẹ, igbe na suẹn obọ. Igbe na suẹn obọ. Ẹ na kevbe lẹ dinmwi owa na. Igbe na suẹn obọ. Igbẹn sunu obọ, I zọlọ. I wẹ nuẹn guan, wa khian. Iran ni a lu ẹwẹ. Wa ghẹ mẹ yi. Lare, wa wẹ iran tie wẹ, Ẹfọbu. Ọ ma mu orhirhi ma gbe ẹko wẹ. U na wẹ imina, ọ ghi vbe la bun mwẹ dee. Ọ da ghi vbe la dee. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ọ ghi ẹzẹ. Udu ọghe avan. U ma zẹtin, u na wẹ imina la bun mwẹ dee, ọ ghi ẹzẹ. Ọ ma mu ẹ. Ọ ma mu ẹ. U na bu mwẹ ya di imina. Ẹni jẹ ni nẹ. Yo wa kẹ mwẹ dia. Wọ vbe Yo wa kẹ mwẹ dia. Ọ ghi ẹzẹ. Wọ vbe khin wa kẹ na mu ni dọwọ. Wa na wọ sunu. Iji o nọ. Nọ vbe okan. Iji o nọ. Wọ sunu. Nọ vbe okan. Emwi ne ọ miẹn. Wọ sunu. Ọvbokhan na ọ mu mwa zẹn. Ọ wẹ irẹn mina miẹn mwẹ na sẹ do gbin. Iye ni. Okua zẹ vbe owu mẹ. Vbọ ya dee? Ghe unu nọ, u ma bu mwẹ a di imina. Ghe, wa si okua zẹ la mwẹ owa na. I wa tama uwa, ọmọ rhọkpa si okua zẹ la mwẹ owa na. Mẹ, kete nọ ni suẹn. I ma rẹn ne ọvbokhan. Emwa babe wa dododo. Ọ ghi ne ẹmwata, okhuo na, mẹ wẹ ẹghẹ wa khọ, ọ khọ sẹsẹ mwẹ si. Sokpan ọ gha zẹ ne u mu ẹre na, ọ gha zẹ ne uwẹ ta na, I ma miẹn obọ ẹdẹ. A gha wa. U wa kuẹ. Ẹ gha zẹ. Eruka ẹ, ọ ma. Wa kugbe. Wa eva kugbe. I ma miẹn ẹtin, ẹ lọ. Ẹtin. Ẹ lọ. Ọ ma. Ọ wa wa to okọrọrọ. U wa kuẹ. Wa kugbe. Wa khian. A khian avbe udan. Avbe udan nọ kpẹbẹ. Lare wẹ. I wẹ ne I tama wẹ. U gha dẹlẹgbe danmwẹ. Na dẹlẹgbe danmwẹ. I na dẹlẹgbe danmwẹ. Ẹwẹ ne ẹvbo mọ okhuo tie mwẹ emwa na. U gha okhuo na. Mọ okhuo tie. U na dẹlẹgbe danmwẹ. Eni ke da wẹ mi ka gu ẹtin nẹ. U la vare, ọ ma gba ẹnu, u na wa sọ la bu mwẹ. Eni ke da wẹ mi a gu ẹtin nẹ. Yan le. Tile. Di ma sẹtin wẹ. Tile. A gu ẹtin nẹ. Jọgba kẹmẹ dia. Ewẹ ne ọ rhie ọmọ vbe ota wa nọ ye o. Ẹ o, okhuo na khin mwẹ mwẹ a? A i mwẹ mwẹ ọdiọn ẹre. Ẹ o, wo mu obọ vbe okhuo nana. Mẹ, u mu mwa zẹn. Ye, ọ sunu. Iye nọ. Ọ wẹ irẹn mina miẹn mwẹ na sọn do gbian, ọ wa zẹn khin. Iye na mu ima zẹn. Iye na mu ima zẹn. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn, a ghi rere ofẹn ne ọ rhie ọmwa nọ o. Iye, a zẹn gele nọ. Ah, wẹ rẹ ọkọ ta, wa wẹ ne iran ma lele yi ka zẹn. Wẹ zẹ ne iye na mu a zẹn. Ẹ vbe ni vbe ya yin, vbene a yin nọ sẹ na mu a zẹn. Sokpan, imina kẹkan gha nọ nọ. Ẹ, imina kẹkan gha nọ. Mẹ wẹ, Osanobua imina ya gu ẹguan egbe so. Mẹ wẹ imina so rrọọ nọ ẹmwata. Uwẹ a yọ ni kha na. Wẹ hẹ kha na ghi ye a zẹn nọ. Ma mu a zẹn. Ma ta vberriọ o, ẹ mu oghe ba mwẹ. La wa vbe gbuẹ nẹ. Ẹ a lobi. Iwa kpẹkẹ gha kpẹ vbe ukpo, wa ma do ghe ghe obi kia ye. Wa gia yọ na wan ne ekpe, ọdọ mwẹ gha ku, emwi ne ọ wo mwẹ. Opata mu fẹfẹ nọ, a deghẹ agbọn na gha rẹn obọ sẹ ne eghian ye. Agbọn ni gba agbọn na khin, emwi ne ọ wo mwẹ. Iye wa bu mwẹ rre o. Ẹvbo wa la rre, emwi ọkọ ghi rre ọmọ ẹkpo. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Wa la rre, emwi ọkọ ghi rre ọmọ ẹkpo. Emwi ọkọ ghi rre ọmọ ẹkpo. Emwi ọkọ ghi rre ọmọ ẹkpo. Iye. Gbọmẹ. Jagun gbọmẹ, emwi ọkọ ghi rre ọmọ ẹkpo. Avbe erriọ mwẹ emwi ọkọ fo. Avbe erriọ mwẹ emwi ọkọ fo. Avbe na mọ gbo. Egbe wa ghe. Egbe wa ghe. Ẹ jẹ́ kí n lọ gbéra ní. Ìdí sùn ọ̀bù. Ẹ̀yin wa lè la owó gbogbo. Ẹ̀yin wa fún owó gbẹ. Ẹ̀yin wa lè dú ẹ. Degbe ẹmwẹ ne ọ ke, mẹ na ne gbọ na dẹ. Mẹ ne gbọ na dẹ, mẹ na dẹ, ẹ dẹ ọ sùn na. Ugboni, ugboni, ọ bọ mwẹ, ọ wẹ mwẹ, ẹ i lọ yeye o. sẹ lọ. Emwa ma gbe wa dododo. Brother, mi egu gbọmọ kpa vbe ghi la ya na rriọ ọmọ kpo. Ije, ije, iwu, ije mwẹ, ije mwẹ, bia gie o, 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 ije. Emwi ne ọ gbe ke ru ekọn ye, ne ọ rre mwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. A gu egbe ya ke na gha agbọn ni wewe wa do. A ghi mu ọkọ na ghe ofẹn ne ọ rriọ mwa. Ewẹ na. Emwi ne ọ kpa ghi rre ọmọ gbọ, wa khian ugbo, wa ya ugbo. Emwi ọkọ ghi rre ọmọ gbọ. Ugbo fo. Emwi ọkọ ghi rre ọmọ gbọ. Amẹ, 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 amẹ o, amẹ rhie ya fo, ma gba amẹ na ni kio. Imẹ miẹn gba amẹ na dẹ. Imẹ miẹn gba amẹ na dẹ o. Imẹ miẹn gba amẹ na dẹ. Amẹ rhie uwẹ ni o. Amẹ, amẹ. Ẹ wẹ na die owa do aso. Amẹ rhie ọrriọ ni kọ gbogbo. Ọ die owa do agbogbo. Ọgbẹ. Orhu ọkpa vbe rre ẹvbo na na, amẹ rhie emwi okọ gbogbo. Jiyọsẹ. Ẹ na, ẹ amẹ ke rhie emwi okọ gbogbo a. A vbe miẹn orhu ọkpa vbe ẹvbo na, na amẹ rhie emwi okọ gbogbo ẹ. Nẹmẹ. Ha? Nẹmẹ. Nẹmẹ vbe ovbi ọsunu. Nẹmẹ, wa tọrọ mẹmẹ na. Wa tọrọ na. Nẹmẹ. Nẹmẹ. Ah, iye eke do aso ye, wẹ mẹ te emwi okọ fo. Nọ kẹkẹ ne uwẹ te emwi okọ fo. Ẹ, emwi okọ fo, ma je ba ya fiẹ. Iye mẹ. Wẹ vbe kporu anu gbogbo ya. Azẹnọ. Azẹnọ. Mọ ya mẹ. Azẹnọ. Mọ ya mẹ nọ ri wa. La wa si na wodọ. Iye ọsẹ, ọsẹ. Wa gu egu ya. Azẹnọ. Iye eke do aso ye, nọ kẹkẹ ne uwẹ te emwi okọ fo. Wẹ de ba eso. Wẹ biẹ. Okpẹrẹ agbẹ wa. Ya gbe okpia na wa zẹnọ. Igi agbẹ wa, igi agbẹ. Iye ọsẹ, ọsẹ. Ọsẹ. Agbẹ wa. Okpẹrẹ agbẹ wa. Ọsẹ. Ije. Ije. Wẹ, agbo wa na. Agbo. Iye ọsẹ. Ọsẹ. Iye ọsẹ. Ayọ na wan ni gbe. Egbe mẹ, mẹ vbe nọ zẹdẹ gu mẹ. Mẹ vbe egbe mẹ ẹdẹ ye. Ne I ke ra rọnmwẹ ọmọ na, mẹ vbe egbe mẹ ye nẹ. Ayo, afianma ghi fi wẹ. Ee, afianma ma fian mwẹ. Ẹ na ma ke biẹ, ne I ka biẹlẹ rre ya biẹlẹ iran. Ẹ rre ya biẹlẹ iran. Sokpan vbene ọ ya, ọna ya ru mẹ. Afianma fian. Ibiẹmọ rhọkpa rhọkpa ma ghi rẹn ẹmọ o. Osa rere vbe. Iwa gbẹdẹ gha kpẹ vbe ukpo, wa ma do ghe ghe obi kia ye. Sokpan afianma ye orhiọn rre. Kọ tuere. Gbe wa wọ mẹ mẹ. Emwi hia. Wa kojo wo. Ọbọ hia. Iwẹ. Ẹvọbọ, Emeri. Wa la wo wo. Ohanmwẹ kakabọ wa gbe mwẹ. I rhie ba ẹre odọ, a rhie evbare gun. Ma, ekhọe wa rhie ba ẹre odọ. Ndafọn gu ẹguan wo rhie evbare gun. Wọ gugu. A wọ kpo nọ, jọ rhie evbare gie ọdọ. Na mu fua ọghẹ wẹ je na. A tẹ mwẹ agbọn, a tẹ mwẹ a rhie evbare gie ọdọ. Ọni nọ, nu, ta nọ ma nọ je. Emeri ne ọ wo mwẹ, iwe vbe a tie ọwẹ na, a deghẹ a ru wẹ nọ o, ne uwẹ ya due na ya. Osa gha bo yẹn. I na wẹ deghẹ ghi erriọ vbe ọ rhia ẹvbo dọlọ vbe rhọkpa ẹ ghi rhie, egbe ma ọ kherhan, ẹ ghi ọ kha yan mwẹ. Wa dia yọ na wan ni. Wo na ghi kẹrẹ ọmọ na rhie evbare na gun mwẹ na. Wa ghe Emeri. Ẹko wẹ na ma Esukia. Ẹ, Esukia, ọ yi. Fianma rọ. Ẹ, vbene ọ sokpan vbene ọ ya ru mwẹ, ẹ vbene I kẹ ra. Iya, ẹ na wẹ kere ya wa. Ẹfọbo. Emeri, emwi kan gbọn khian owa ẹhọ. Emwi kan gbọn khian owa ẹhọ. Vbe I gha mu uwa wẹ, ohanmwẹ egbe vbene uwa rhie evbare gun vbe iba ẹre. Wẹ rre ovbi mẹ. Vbe imẹ rre vbe I do khama uwa wẹ, Ne a rhie evbare gu mwẹ wẹ, I rhie iba vbe odọ nii, ko amwẹ kpe mwẹ. Ọ wa na ye tota wa na bun ne ogi ne ọ ma khian. Ẹ na wa khian lọ na wọn mwẹ. Ah? Ọnii nọ wẹ ẹmwẹ ne imẹ ta, ekẹn ọ degbe. Mary. Ẹfọbo. Ẹ o, ẹ o, ẹ fa na yọ wọn. Yo be va kunu dede mu gbe fun ẹ. Wa vbe ye egbe ba ẹ. Ẹ Mary. U vbe va nọ nẹ. Mo guan wa na ye egbe. Enogie na. U vbe va nọ nẹ. Ya rhie wa guan. Ya gu wa guan. Ẹni o, ogi ne imẹ gbe. Wẹ wa wo wi. Ọ miẹn vbe mu fi otọ. Ọ ma mu rhirhi ma gbe kuo wẹ. Ẹni o, ye wa yu wẹ, ẹ tu ma ẹmwẹ vbe owa na. Uwẹ nẹ, uwẹ nẹ, uwẹ nẹ, I gha gbuẹ. Sokpan ma ye ikọkọ nọ na ne iyuẹ. Ogi ne imẹ gbe, gẹgẹ mẹ ogi na yọ mwẹ obọ. Eme, ma i kan mẹ kan. Ogi na khian ne ma kue. Ẹ wẹ iye. Eme, je dẹ na sùn. Emwi ne ọ gbe kẹ uwẹ kọ ye. Ne ọ ra ma ra guọ ma gualọ emwi ne ọ wi. Ma ni yọbọ vbe ya mi, wẹ wa mi. Agbegbe ya ke na gha mọ ni wewe wa do. A ghi mu ọka na ghe owẹ ne ọ rrie ọmwa. Ima ni yọbọ. Owẹ ne ọ rrie ọmwa, owẹ ne ọ rrie ọmwa. Ebe ime. Me. Nuna gha nọ mẹ i. Nuna gha nọ mẹ i, kọmọ vbe nian. Ma ke na ti ẹre ru. Ima ni yọbọ vbe ya mẹ wa. Ìyẹn ru àwọn ẹni. Orhiọn ni wegbe, wa do, wa do. Danmwehọ wẹ je mẹ bọ. A wẹ iye Izegbe, a wẹ iye owa ya khian otu ẹre ne ọ koko totọ owa. Ma deghẹ vbene ọ ghi vbe sẹ, ọ nọ wa vbe a ye egbe ma vbe adesẹkẹ. Ẹmwata. Ọmwa ne ọ ghi ye egbe ye unu nẹ vbe adesẹkẹ, ọ ma ye na ẹn. Ọmwa ma ye na ẹn, iran wẹ yan ne ọ buọn gie egbe a khe. Ọ gie egbe a khe, ọ da mwẹ nẹ egbe. Ne iran ye vbe owa yọ, iran ye fi ẹtẹ. Iwinna okpia tu mwẹ. Vbe ohan ghi tuẹ ba, ẹwinna ne ọ rhie egbe ẹre ye na. Ofugbe. Wẹ ne a khin fo mwẹ. Ena wa dọmọ o. Dọmọ. Epa dọmọ. Epa, wẹ vbe sunu da wẹ vba o. Erha degbe ojugbo. Eo. Kọ. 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 Wa be wa o. Dọmọ sa. Wa kọ. Dọmọ. Ọmọ, a wẹ iran do. Dọmọ sa, wẹ sẹ. Wa kọ. Dọmọ sa. Wa wo wa do. Wẹ zẹ yọ. Ekhue a gie khama ọghe khian ẹghẹ ọgbe. Ọ kha ne kherhe vbe gbe ẹre. Vbene uwa ta na, ọ na gha ghẹ erhan degbe irẹn, vbe ọ na to ghe okpia ọba vbene ọ wa ye na. Uwẹ ne ọ ye unu ẹn khama wẹ nian wẹ ọ khian ẹghẹ ọgbe. U gha miẹn ugbẹn ọkpa ne iran gbe ẹre, ọ na gbe rhie nẹ nọkpa, gbe rhie nẹ nọkpa. Ọ da mwẹ. Ya kpa. Ọ wẹ erhan degbe irẹn vbe odugbo, a yan erhan. Ọvbokhan wa ti wa ya khian ne fi ẹtẹ vberrian na. Iran eva na gbe rhie nẹ nọkpa, nọkpa gbe rhie nọ na. Ọ wa da mwẹ nẹ, vbene okpia na fu sẹ. Ọ wa da mwẹ nẹ kakabọ na. A rhie okhuo ba, a rhie ọye. Ẹvbo na ne ọ rhie egbe ẹre ye nọ. Osanobua, erha imẹ hia wa rrọọ na khian nẹ. Erha mwẹ ne ọ biẹ mwẹ ẹse. Iyo, wa ma ghe iyo na. Eghi o, wa ma ghe iyo na. A gha rhie owo ẹbọ ye uhunmwu, iyo nọ. Erha mwẹ na gbe ma do ghe ne I ghi ye, iyo nọ. Iyo, wa ma ghe, iyo nọ. Baba. Ya sẹtin gu wẹ guan. Ya gu wẹ guan. La aro mwẹ do tota. Vbọ khin yo? Baba. Ẹmwẹ iye mwẹ nọ. Iyo, iyo, ọni sẹ, yẹn wẹ. Deghẹ ẹmwẹ iyuẹ, ọ ghi khian tama mwẹ. Larre, ya gberra vbe odọ. Larre. Iyo. Baba. Vbọ khin ne u tama mwẹ na? Baba, iyo ni yẹn, emwi ne ọ zẹ ne iye mwẹ na gbe ọgbe mwẹ egbe mwẹ. Kevbe wẹ uyinmwẹ na wa do fi werriẹ odọ vbe idi, rhunmwuda ẹrriọ ka ye. Baba, ẹo, ẹ wẹ okpia ne ọ rhie ẹre ye owa, kevbe wẹ wẹ okpia ne ọ yan owa. Mẹ te nọ. Wa na wa rhie ẹghẹ nẹ ne u ya rhie obọ ye uwẹ, ne ọ lo wẹ vbene ọ rhirhi khọn ẹn. Ẹmwẹ mẹ nọ. Iyo nọ yo. Ẹmwẹ mẹ. Ẹmwata gele nọ wẹ mẹ ẹ okpia ne ọ yan owa. Akpọnmwẹ Osa ne ọ dua nian wẹ, a wa ya sẹ emwi ne ọ sunu vbe igie owa mwẹ na. Mẹ ma emwi ne ọ ghi yu ọrhuẹn dia ne ọ na gbe mwẹ, gbe mwẹ, gbe mwẹ. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn. Baba, rere gualọ emwi ne uan ru, gualọ emwi ne uan ru yọ, gualọ emwi ru yọ, ne do miẹn ọ do gbe oghian ọvbe do kpa. Eh? Baba, rhunmwuda I gha bẹghe emwi ne ọ ya ru wẹ, ẹko rhie mwẹ, ya bẹghe ugbẹn mwẹ ne ọ gbe wẹ ni, ẹ ye mwẹ. De ọghe ugbẹn mwẹ ne ọ rrọọ nọ, egbe mẹ wo yọ ni. Egbe mẹ wo yọ ni nẹ, iyuẹ ma vbe egbe mẹ, egbe vbe rẹn mẹ. Ọ ye ne ikun mwẹ. Levba sẹ evba, ọ gha gbe wan, ẹdẹ ọkpa na gele gbe wan vbene u ta. Ọ gha ẹwẹ. Uwẹ wẹ ẹwẹ. Ọ gbe wan, ọ ẹwẹ rre. Baba, ọni ma wẹ ne uwẹ gualọ emwi yọ, gualọ emwi ne uan ru na wowo. Iyo ne oyi mwẹ. Baba. Iyẹn mẹ ne u khare. Ma họn, ẹgbẹ okhuo, a nu, I gha zẹ oyọ wan. Ọma. Ẹ i mu ẹro mẹ, egbe mwẹ wo ye ugbe mwẹ ni gbe nẹ. Wan, egbe mwẹ wo ye ugbe mwẹ ni. Wan. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn. Vbene a hu ivbi, erriọ a wa gẹ. Ena, ena gba ẹre, a gba ẹre. Ẹghẹ isẹ, isẹ sin. Ọmọ okhuo, ọmọ okhuo, ọmọ okhuo. Emwi ikhuo wa gba tọ. Egbe wọ, egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ na ẹ gba ẹre. Ẹ tin. Avbe iro wa vbe dian yi. Yi o, siwo, siwo. Siwo, siwo. Bọgọgọ nuẹn. Orhu egbe, orhu ọmọ ma gbe. Orhu egbe, orhu ọmọ ma gbe. Orhu egbe o, orhu ọmọ gha gbe. Orhu egbe, orhu ọmọ ma gha gbe. Orhu egbe o, orhu ọmọ gha gbe. Ẹki do, ẹki ọmọ ma gha do. Ẹki do, ẹki ọmọ gha do. Yi o. Iya. Vbọ khin? Iya ye emwi rhọkpa. Ọmọ vbo? Ọ rre owa yi. Gie a miẹn ọmọ. Ọmọ o. A miẹn ọmọ kpa mose o, ọ ye bọlọ zọ. Ọmọ mose. Ẹfe a wa vbe viẹ ye otọ. Iyo, ighọghọ nuẹn o, ighọghọ nuẹn, ogie kpa mwẹ, ighọghọ nuẹn, ighọghọ nuẹn. Egbe vbe wa biẹ, ọmọ ye mose. Kọ. Kọ, egbe vbe wa biẹ, ghe mu mose, ọmọ ye bọlọ zọ. Osanobua, ọmọ ye khuẹrhẹ. Iyo. Emwi ne ọ gbe kẹ uwu ekọn ye, ne ọ rre amwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. Izegbe ju ẹvbo. Ọ rrie oko wa. Ugbẹn vbe ọ ma zẹ ye ima ya ghi bu ogieva ẹre. A gu egbe ya ke na gha gbọn ni wewe wa do. Wa kọ otọ. A ghi mu ọkọ na ghe ofẹn ne ọ rrie ọmwa. Owẹ ne ọ rrie ọmwa ghe otọ wa nọ ye o. Iye. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn, a ghi rere rẹn, ofẹn ne ọ rrie ọmwa nọ o, vbe gha roro ọmwa. Izegbe. Tiwo, Tiwo. Tiwo. Tiwo, Tiwo. Tiwo. Wa ghi ru vbe dian o. Gie ọmọ ma do vbe a o. Wa ghi ru vbe dian o. Gie ọmọ ma do vbe a o. Ma ghọghọ ne uwa. Wa bo khian. Ọmọ ye bọlọ zọ. Oye, hi, mi ne zọ ọmọ kọ. Ẹfua ẹre nọ nọ. Ọmọ ye mose mose. Ẹ ne kere. Ẹ kpọtọ. Oyo. Vbe ghọghọ ne uwa. Wa kọ. Ye uwa ye ugbo wiẹ na rre nẹ. Wa kọ ẹki. Ẹmwẹ ọmọ ata na, oghọghọ a je na. Oghọghọ ye gu mwẹ bẹghe, I ga iro tua. Ọyẹnmwẹ ma gia bẹghe kue. Sokpan nọ. Ma wa tu ogieva wẹ sẹ, ọ wa rhie uhunmwu fi otọ vbene a mẹ gbe wẹ. Ọmọ vbe zẹ ye ima rẹn. Vbene ima ghọghọ sẹ. Ẹ o, vbọ ghi siẹ? I ma o. Vbene a miẹn ghe te a gba gui, a si wan sẹ gui, wan ivbi ẹlẹga evba, a si wan vbe mu uwu evba, ọ ma vbe weghe egbe. Wa rhie uhunmwu fi otọ. Vbene ọ ye na nian, wa ma kpa. Wa ya nọ ẹn. Emwi ne ọ ghi si ọmọ na i ghọghọ. Wa ya nọ ẹn. Emwi ne ọ si ẹre. A te kpokhu sẹ viẹ. A te wa gha ọmọ ni mose mose ba, ẹ na ghọghọ. Oghọghọ ne imẹ ghọghọ vbe a biẹ ọmọ na. Wa ya nọ rre evba. Wa wa evba. Ne ima ya nọ ẹn. Ọnii ovbi ẹre wa tama ima, ne ima ya nọ ẹn. Ọ ma o, I ma rẹn ne uwa rẹn. Gia khian, la ru gia khian, iye rre ọghomwẹ. Emwi rre emwa, Osanobua. Wa ku afuẹn evba. Ẹmwẹ ya do ya gua rua. Emwi ne ọ gbe kẹ uwu ekọn ye. Avbe na vbe talọ gbe agbọn, ẹ la wa gbe. Come on, shoot. Wẹ la gua la. Ni je wa biẹ. Uyinmwẹ na, ọ na wa do fi werriẹ owa na. Avbe kpokpo sẹ viẹ. Egbe wọ, a te kpokpo sẹ viẹ emwi mwẹ. Ọ ma te biẹ. Egbe wọ, wẹ la gua la wowo. Ẹ vbe do mu owẹ ba ghi yi ona ye vbe owa na. Lahọ, I miẹn rinmwian wẹ Efosa. Mẹ ne Efosa na gu bi imọ unu da yọn. A na gu bi imọ unu. Ma je yi yo ni, ma je ba mẹ. Die owa na ya. Ghẹ ọmọ ni ma miẹn ọre tama erha mwẹ ne ọ khuẹ fua. Ọ ma, ọ ma irẹn nẹ. Mẹ tobọ mẹ kọkọ ọmọ ni. Ọ ma, wa mẹ tobọ mẹ kọkọ ọmọ ni. Ọ ma, ọ ma. I tama erha mwẹ ne ọ khuẹ fua. Ọ ma, ọ ma khian. Ah, ah. Irẹn nẹ. Ah. Wa mu ẹmwẹ ọye, ọye ne uwẹ obọ mu esama. Ah, wa khian. Wa gọ ne gu bi imọ. A na gu bi imọ, then, ayọnmọmọ. A te mwẹ na, ẹ ti wa yan yọ. Ya wẹ ne a dẹ nu. A wẹ gualọ, ọ ghe ne ọ biẹ mẹ gualọ, wọ biẹ. Ma ya biẹ ọe. Wọ biẹ. Ya, ọ wẹ mẹ biẹ mọ biẹ. Osa la, la wa la. I da kugbo na, wẹ wẹ mi. A kọ ẹki. Osa khian la wowo. A wa vbe kpokpo sẹ viẹ. A kpokpo sẹ viẹ mẹ nọ wẹ. A o, a kpokpo sẹ viẹ. A khian. Ọ na gu bi imọ. Mẹ ne Efosa na gu bi imọ. Ọ na gu bi imọ. Imẹ ghi rinmwian uwẹ na nian, la wowo. La wowo vbe mwẹ, la, la wa, la wa. Wa kpa na kpaliga ye. Wẹ a deba mẹ a wa. Mẹ ne Efosa kpaliga ye. Wọ mu ọtẹn mwẹ ne okhuo rria. Wọ mu ẹre rria. A na gu imọ bi. Ya miẹn ọmọ ni. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn, a ghi rere ẹn. Ọmọ sẹ gbe. Ọmọ sẹ sẹ yo, na wọ ẹ. Ẹ, wẹ ya mose sẹ mwẹ, ugba ọmọ ne ugbọ kẹ, de ne ọ mose sẹ. Ọmọ sẹ sẹ wẹ. Ọma, ọma, ọma. Ọmọ sẹ o, ẹ mose o, iwẹ ta kua, wẹ je mẹ bi ọmọ mọ. Ena, uwa, wo wi mẹ. A, wo, ẹ, gie, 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 ọna tie, ku wẹ ke, ẹ, gie, gie, gu adẹ ghi yo kugba. Uwa gu ọmọ kugba yan. ku, ọdọ ọmọ rhia ne uwa gu ku. Ẹgẹgẹ, wa rhie ẹghẹ. Ọtẹn ima ne kherhe nọ na. Rhie ẹghẹ mẹ. Lema, ubẹghe ọna, ọna ne iran mu rhia na. A ma zẹ gba zẹ ẹrinmwi. Gbogbo ẹna, ije. Vbọ khin, ọ sunu? Wọ na mobọ gu ọlọghọmwa ne ọ la wẹ egbe na, de ọlọghọmwa ọkpa ne ọ wa mobọ mu yan wẹ na. Ẹdẹ ma vbe gbe oghogho ọkpa, uwa vbe suẹn, uwa vbe suẹn, uwa vbe a mu owa ya weghe nẹ. Wẹ ọkpa ya rre gha ma biẹ ọmọ okpia. Ne a wa ya miẹn uwa biẹ ghe okhuo nọ, egbe ya na wa kan vbe na ghe yẹn na wa yọ a. Erriọ, ọnii unu tama mwẹ. Wa rhie ẹwaẹn ye uwẹ okpia na erriọ. Rhie ẹwaẹn ye uwẹ. Wa rhie ẹwaẹn ye uwẹ. Wa dẹgbe. Ọnii. Lare, wẹ ne ọ ma ma na ne iran mu rhia ne iran ya tuẹ ẹbo na. Wẹ ne iran mu rhia ne wa dẹgbe guan vba ni, ubini gha gbe ye ua o. Wa dẹgbe guan vba na vẹ yo. Abọmọ. Baba ẹ la, baba ẹ la, egbe la ra. Lare gu ẹ, gu mẹ gu ẹ guan. Ọnii ma rhie ma wẹ da biẹ wẹ ti gu ẹ vbene I ka gu ẹ. I gha gu ẹ ni wu yan ọre. Wẹ. Baba ọ la wẹ gbe. Baba ọ la wẹ ya gbe. Emwi ne ọ kpe ke ru ekọn ye. Ne ọ ra ma gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. A wẹ ya ke na gha gu uwẹ wa do. Baba, la o, kpẹgbe. Baba, kpẹgbe. Wa khian ta lakpa o, ya te so ẹvbo. Iye, tutu ne ọ mu ibiẹka, ukhie ne ọ kpe ediọn, ne ọ ghi gbe ighele ke odugbo ke odẹzẹ rhọkpa ma ghi gia la, wa ghe. Wa ghe mẹ yi. Wa ghe mẹ yi. Mẹ wẹ wẹ rre owa. Vbọ khin, vbọ sunu? Ne ọmọ na wa sẹ ọkhin wa yan agbọn mọ. Ha? Wẹ ku egbe wẹn nẹ si. Vbene ima na mu ewẹn nẹ si nẹ, wẹ la owa ne u mu ewẹn nẹ. Vbene ọ khian na sẹ oyan agbọn mọ ni, wẹ la owa ne u ya mu ewẹn nẹ. I wẹ la owa ne u mu ewẹn nẹ. Jio, hẹ o, ne uwẹ na biẹ ọmọ okhuo. Ẹwẹ ma na wẹ ne uwẹ mu ewẹn ne ọvbokhan na. Kukpa kẹghe, ẹ ọ nene ọmọ ya so. Ọ wa so, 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 wẹ ne u mu ewẹn nẹ. I wẹ ne u la owa ne u ya mu ewẹn nẹ. Vbene u na rẹn wẹ ọmọ okhuo biẹ, wẹ la owa ne u ya mu ewẹn nẹ. Ẹre Jio, ọmọ, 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 ọmọ. Ne ọ sarre ne ọmwa a rrie. Wọn, ne ọ sarre ne ọmwa a rrie. Lare, wẹ ọmọ okpia. Nene Osanobua ne ọ rhie ọmọ okpia ne ọ zẹ ọmwa na rhie ne imẹ. Ẹ rhie nene ọmọ okpia ne imẹ. Wẹ ya mu unu koko ẹe, u mwẹ ẹwẹn vbe udu, ya mu unu ya nẹ. Jio. Ya mu ẹwẹn nẹ, a ya nu a mu ẹwẹn nẹ, ẹwẹn rua udu. Ya mu nẹ. Ya mu ẹ. Rhunmwuda mẹ khin ti sẹ ọmọ nia ne ọ sẹ oyan agbọn mọ, iye ọmọ ẹkhi. Iran ti wa zin egbe vberriọ, ya mu o. Lare, gu ẹ tama wẹ, lare. U gha la owa ni, na ye obọ kan ọmọ ni. Ovbi odọ khian ya gbe ua yi ovbe. Emwi ne ọ kpe ke ru ekọn ye. U gha dẹ gu egbe, danmwẹ ghe. Owa nọ. Wọ biẹ. Danmwẹ ghe ne u la owa nọ ye. I ma na gbe iri ovbe dandan. Wẹ ghẹ mẹ. Jio. Wẹ ghẹ mẹ. Je na ghi ma. Wa je. Owa nọ. Ẹ lẹ ba. I tama wẹ nẹ. I ma ba ta. Igbo iri ovbe. U gha la evba vbene I ta rrie wẹ, ovbi odọ ya gbe ua. Ya gbe ua iri ovbe. Ọdafẹn miẹn, ẹ miẹn ọdafẹn kere ya gbe ua iri ovbe. Ẹ la evba. Ọ ma u ya ẹre. Avbe ọghe ne ọ ma ma. Ba pẹpẹpẹpẹ. Do a tọ mwẹ ọta gie evba na. Na wẹ ọ ma gbe. A ho wa vbe agbọn. Ẹ o, emeri ne ọ gho mwẹ, wẹ do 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 vbe na khuan agbọn ne u rre. I de ne uwa ya. I wa de ne uwa ya, wa ye wa de. Bẹghe iwinna ne uwa mu mwẹ fi. Wa bẹghe iwinna ne uwa mu mwẹ fi. Ẹ dẹdẹ ya mwẹ talọ wẹ na. De ọ gu uwẹ ko wẹ, de ẹ gu uwa ko rhie obọ yan nu sẹ. Ya wa nọ vbene wẹ wa khian ta lakpa o, ya te so ẹvbo. Iye, tutu ne ọ mu ibiẹka, ukhie ne ọ kpe ediọn, ne ọ ghi gbe ighele ke odugbo ke odẹzẹ, ma ghi gha la. Na, na, rre. Ah, Efosa. Wa gie wan. Wa gie wan. Da wo wo de wo mẹ nu gbe ya gualọ amẹ ne u do ya fọ ẹre. I ma ka mu ọmwa amẹ ne na tọ gbe. Ne u gualọ vbe ya fọ ẹre. Ẹko a go yọ mọ, mọ mu ọ gbegbe kẹ. Nana rre. Jẹ mẹ ne ọ do fian wẹ mu fua. Ọ wa fian, fian mu fua. A ghi rere, ofẹn ne ọ rrie ọmwa nọ o, vbe gha roro ọmwa. A ghi mu aro okọ na, kẹdẹ ya rrie ẹdẹ ghe na. Iya. Ere mi ọdua wa. Wa rrie ẹmwẹ ọkọ rọ. Gbe mwẹ na na gọ. Iye, evba ni, evba ni. Evba na nọ. Evba ni. Evba ni. Uwẹ mwẹ a? Be wa ya mwẹ ti, wa ya wọ vbe gbọn otọ. Ao. Awa ma ba gbe wa rrie yo wa. Wa sẹ ne na rrie na yo wa. Efosa, mẹ soma wẹ. I talọ ma wẹ wẹ ọvbokhan mwẹ ghe ọ gbe mwẹ. I soma wẹ a wọ rhie mẹ. Mẹ ọkpa ghi ya rre ne okhuo gbe vbe ẹvbo na. Ma ka miẹn ne okhuo gbe dẹ. A wo wo, ẹ la mwẹ ọkpẹ ọta. Ao. Yo a gu mwẹ ye, gu mwẹ ye. Ao. Vbene na na ya da mwẹ nọ. Vbene ya da mwẹ nọ. Ye vbe mẹ ẹmwẹ. Rhie amẹ mẹ ẹmwẹ. A rrie ugbo ẹmwẹ. Ah, ah. Mu wẹrẹ ni lọ. Mu wẹrẹ. Mu wẹrẹ. Eke mwẹ. Ao, boy daddy. Kẹni rre owa na mu vbọ fian fua. Yọ gbe vbe wẹ ka tama ọban, do wa rẹn, u ma mu egbe agbọn. Vbene Osanobua ju ẹkhọ ra wẹ, u ma mu egbe agbọn ne uwa vbe ẹtin ya gu mwẹ ye emu na, u wa ẹko mu bọ ẹre. Ugọ. Iye, Efosa, ne wẹ wọ na. Agbọgbọ, agbọgbọ a. Ya balua, kọ. Ẹko. Oh. Ao, okhuo ni. Lakẹ odọ, Efosa, do wẹ, u ma ti wẹ, ne u wọ rhie vbe agbọn. Wẹ, ọ ma vbe ma uwu nene emọ ya ni biẹ. Ọ ti kẹkẹ vbene u je na, vbene agbọn fi ọna nian, ekhọe wẹ vbe a ma. Mẹ? Hàn? Mẹ ni ji mẹ ya yo. U ye vbe ogho ye. Bigọ, bigọ, bigọ vbe ogho ye. A wọ rhie vbe agbọn. Vbene te wẹ ya guẹ ya, ọ ya guẹ wọ mwẹ mu otọ. Ẹrẹ nene bara. A, okhuo na do miẹn, ọ do rhie eso obọ mwẹ. Ẹ je mẹ. Ai. Wẹ wa na khin. Wa mu ma na do mu wa. Efosa, a piọn piọn wẹ a. Udu ye mwẹ rẹ. Ọ la wẹ gbe vbe agbọn. Ye ọkpa na viọ idunmwu. Mẹ ma sẹ wẹ. Wẹ vbe mẹ ekhọe gha gbọn. Ye na nọ ma dia. Wẹ wa wu na ba da mwẹ wu. Ye ọ rhie rrie vbe agbọn. Ẹ wu. Ye ọkpa na viọ idunmwu. Hàn? Vbe ọ ghi rre emwi na ne uwa ko wa mu ẹn yọ hiẹ evba ni? Ẹrẹ balọ a. Wa wu ọ rhie. Ọ ma vbe wu. Ye vbene ọ ma dia. Idan nọ ma ma, vbene u je na rhie ekhọe wẹ je. Ọ ko a tebọ mẹ wẹ ọ biẹ mwẹ. Wa mu sẹmẹ, wa, igba. Teke wẹ, iriọ wẹ, iriọ wẹ lẹ. Wẹ, wẹ, da. Wa je yi. Igba wẹ, wẹ, wẹ. Wa, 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 wa. Wa vbe gbe. Wa ye emwi ni kha. Awa. Gbogbo do wẹ, wa ye emwi ni kha. Iriọ wẹ lẹ. Wẹ. Igi sẹtin. Wẹ. Egbe wọ mwẹ. Egbe wọ dọ na wọ. Wa je ne u na kha yi. Igi sẹtin egbe wọ mwẹ nẹ. Wa gba. Egbe wọ dọ wọ mwẹ. Iriọ wẹ lẹ. Yio. Ẹ o, vbe ọmọ bọ yin uwẹ uhunmwu dia na? Vbe uwẹ na? Ha? Ọma, iriọ wẹ lẹ mwẹ vbe je mwẹ egbe wọ mwẹ nẹ. Eme, iriọ wẹ lẹ vbe je. Erika! Emọ ya fẹ ne u biẹlẹ dọ nu a siẹn na. U yẹn sẹ gbe ọmọmọ ni kherhe, ne ọ rre uwu ogua, dọ nu a siẹn na. Mẹ biẹ. Imẹ ọmọ a? Yio, la. Mẹ biẹ. Yio, la wo. Di mẹ ni uwẹ ya bọ mẹ. U gba vbe uwa eva. I nọ gba wa gbo wa. Ibu gba vbe uwa eva bọ la wa. Dẹbi ni te ni wa ru. Ye ni wa ru. Ni mẹ ke ni ya bọ wẹ. Gu mwẹ tama wẹ. Emọ ni, ghẹ gu mwẹ miẹn obọ uwa rhọkpa vbọ. I gha miẹn obọ uwa rhọkpa vbọ. Afiangbe ghi didi nọ ne uwa. Ne I miẹn obọ ẹre vbọ, afiangbe ghi didi nọ. Wa ya lẹ ni ghi wa. Du wa wo nọ, gba danmwẹ, gba danmwẹ, gba danmwẹ nẹ. Ghẹ mu ọmọ na rhie ọ viẹ. Ha? Ọmọ gbuẹ mẹ, mọmọ rhie evbare dee. Mẹ. Enu do ya kpọn. Sẹ, gie a khian. Gie gha khian. Wa, Emeri, ọ na sẹtin mwẹ ekhọe, ọ mobọ kherhe, vbene ọmọ na sẹ vbe owa na, Emeri na sẹtin mwẹ ekhọe, ọ ya sẹ ọmọ na, ọ miẹn ọkha kherhe ya ni mẹ, gie a khian. Wa lele a. Unu wẹ gbe vberriọ. Rhunmwuda, okhuo a tie akẹ ne kherhe, u lẹ nẹ. Ọ tie ne gogogo, u sikẹ ọre. Vbene ọ wẹ irẹn khian ni gie a khian. Emeri na sẹtin mwẹ ekhọe, ọ mobọ rre kherhe, ne ọ ma fian ẹwẹn, Emeri na mwẹ ekhọe ne ọ ya sẹ. Wa, u egbe gbi, u ye gbi tuma. Do a lele, wa lele nian. Avbe ugbọmọ ni guọmọ viẹ, ọkpọkpa ne odogwu sọn vbe yan. Emeri, ovbi amimi ne ọ ye wẹn. Emwi ne ọ gbe kẹ ru ekọn ye, ne ọ rre mwa gha guọmwa gualọ emwi ne ọ wi. Vbe ọ ya mwẹ rhie okhuo na? A gu egbe ya ke na gha gbọn ni wẹ. Emwi ọkpa ne imẹ bẹghe vbe egbe okhuo na ne ọ ye mwẹ. A ghi mu ọkọ na ghe ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. A ma gu, a ma fan. Ewẹ ne ọ rriọ ọmwa gha ta. Mẹ wa vbiẹ vbe ẹdẹgbe. Uwa rhie emwi uwa kpa, ẹ ọmwa mwẹ ọgbuẹ o. Agbọn ya agbọn rrie owa. Ẹ ti sikẹ wẹ vbene sikẹ, okhuo ne ọ kẹre. Nani? Agbọn gbe na. Wẹ miẹn ọmọ sẹ wẹ. Ọmọ. Ama, wa ma ghi, wẹ ma ghi bọ ẹre. Ivbi ye do ga iran bọ ẹre. Iran bọ ẹre ọnrẹn, ọ wa sẹ oyan gbe. Ivbi ye bọ ẹre. Ọ sẹ oyan gbe. Ah, eni ne ọ ma vbene a biẹ, ne ima ka biẹ dẹ. Wẹ ne I ye ọmọ, u do vba vbe ọmọ so. Ẹ ne u mu ọmọ ne u khuọ, ne u rhie ye eke, ne u gba mu ye eke, ne u vbe rhie ẹre. O, ama. Na vbe wẹ mẹ ni miẹn ẹtin, wẹ ne u dẹ ẹbọ ne ọ tie ye ọba nọ. Ne u vbe rhie. Na vbe wẹ ya ẹtin te muẹn. Ọmwa nọ, ọmwa mu ẹbọ ne ọ tie ẹbọ, ọmwa mu mwẹ. Ha, I ye ọmọ khin muẹn. Rhunmwuda ghi ye tie ẹbọ. Ah, ọ ma like wẹ mu ọmọ na nian. Ọmwa ẹbọ ni muẹn. Ọ ma vbe na miẹn wẹ ọmwa ẹbọ ni muẹn nian, uho ne ọ khan ni wu. Rhunmwuda ye kparre nian, owa khian owẹ. Ẹ yọ, uho ne ọ khan na wu. Ẹ wu. Ne a ya miẹn wẹ ne ọ khan na ya wu. Ẹbọ ni mẹ a muẹn, ẹbọ ni gbe mẹ. Wẹ. Emwi ne ọ gbe mẹ gha ru ekẹn, a ghi rere rẹn, ofẹn ne ọ rriọ ọmwa nọ o, vbe gha roro ọmwa. Kẹdẹ gha rrie ẹdẹ ghi na gu ọmwa viẹ sẹ, ya yọ na wan egbe. Eo, agbọn ne Osa yi, agbọn ni wẹ kpẹ wa na khin, agbọn ni sẹfi o, wẹ lọghe ore. Epa dọmọ. Ee, wa do. Wa burriọ. Dọmọ sa la vbe zẹ. Yo wa vbiẹ ẹre. Wa be wa. Tọ. Ẹko. Ee, wa ko, ma ghi ta na ghi tutu. Emwi rre agbọn. Udu mẹ ghe ọ khian wa biẹ ne I na ya sẹ. Ọ vbene ivbi ẹre vbe bun sẹ, ọkpa ivbi rhọnọ vbe rre iyobọ vbe nẹ. Ya fi ivbi okhuo ne ọ diọn, ọkpa ne ọ rre iyobọ nẹ, ẹ rrọọ, ọ gha sẹtin do nẹ. Emwi iran, wẹ ma ọghọ, ọ kha ẹmwẹ yọ sẹ, ọ wa gun ẹbọ ne ọ khua ẹbọ, ẹbọ ke ẹbọ ne ọ tie. Ọ wẹ ọmọ rhọkpa ghẹ rhie obọ kan vbe irẹn. Ne ọmọ rhọkpa ghẹ rhie obọ kan vbe irẹn. Ọ zẹ ne ebo ma miẹn ne gbe irẹn kẹghẹ ne iran dee. A ghi rẹn. A vbe yọ gba ọghe nene emọ na. Wẹ du wẹ wegbe a, ẹ vbene uwẹ ya wegbe nọ. A ma rẹn vbene ne okpia ya ye rre. Ma rẹn to wọn. Ọ ma, ne ọ bọ esi nọ, eka nọ khọn dẹ, ọ ghi ya kan, ya kan khu eva. Wẹ na kha vberriọ ẹre. Eka nọ jọ dẹ. Yọn suẹn ne ọ rhie okhuo eva. Ha, na gia kpa ayọn nẹ gha gbe mwẹ. I ma kene mẹ rre na miẹn ekhọe ne ọ wegbe na, I ma dee, I ma wa kpe mu. Kọye, la vbe zẹ. Ee, ọ bu rriọ mwẹ. Vbọ sunu ye? A wẹ ẹdẹ ba wọn ovbi na, vbọ sunu? Ẹ o, wa gele bẹghe ne ọ mwẹ ma vbe unu. Vbọ khin? A vbe sẹtin ya mose vbe uhunmwu nian. Urha emwi wa ghe emwi kpa vbe owa ọdọ, u na wa die owa erha. Han? Sẹ ya sẹ ya, u na wa sẹ viọ emọ kua. Ne ọ ghi danmwẹ sẹ vbe ọmọ ne ọ ma sẹ, ọmọmọ ne ọ ma sẹ uki ehan, u na wa sẹ rae. U na wa sẹ emọ, u na wa viọ emọ kua. U na wa viọ emọ kua ni wa si ya na owa. Iye, la. Iye la, ya dẹ nẹ ghẹ vbe owiẹ na. Ya dẹ nẹ ghẹ vbe owiẹ na. Mary, u vbe ghẹ vbe owiẹ na. U vbe ghẹ vbe. U guan ẹko wa so. Ha? Imẹ i wẹ ne I tama uwẹ na nian, u vbe ghẹ mwẹ, ọ ma vbe ghẹ mwẹ. U werriegbe rre emwi ne u kpa ne u gha rrie owa owa. U ma ho te u gha ye, u egbe a khian. Imẹ ke ni rrie. Imẹ ke ni rrie. Ẹo, te kene uwẹ na mobọ miẹn ekhọe na tosi na, ekhọe ne ọ wegbe na. Ẹre imẹ ya koko uwẹ wanrre. Ẹre ya koko uwẹ wanrre. Ne uwẹ na wa sẹtin wa viọ emọ kua vberriọ, ọ mu uki ehan. Ọmọmọ ne ọ ma gba uki ehan, u sẹ rae. Owa ne gua mwẹ gua, rhunmwuda ẹre ya koko uwẹ wan. Owa ne gua mwẹ gua. Ẹ gua mwẹ gua, I tama ruẹ nẹ, a ghẹ mwẹ vbavbavba. Vbene ẹzẹ gbọ mwẹ mwẹ, ẹ gu ikpe guọkhua ẹre. Ẹ gu ikpe guọkhua ẹre yeye. Ẹ gu ikpe guọkhua, u khian rre emwi ne uwa khian. Rhunmwuda, ọmọ ne ọ ma sẹ uki ehan, ọmọmọ mobọ ne ọ ma sẹ uki ehan, u na wa mwẹ ekhọe, u na ya sẹ rae. Ẹre imẹ ya koko uwẹ wan, ẹre ya koko uwẹ wan. Hey! Iye, gu mwẹ tama wẹ. Wa wa gualọ furre vbe owa na, I wa rrie nọ. Ọ gha rẹn mwẹ gualọ, I gha silo ẹguẹ ne u ya sẹ ẹguẹ usagbada. Rhunmwuda, owera mwẹ ye, u rre ni, wa rrie owera. Mary, ọnii mẹ, mẹ wẹ zẹzẹ wa nẹ ma. Ijela ẹmwẹ ghẹ wẹ ya gualọ evbare. Ii, zẹgha mwẹ fo. Mary na wa khin na. Erriọ ka ye, erriọ Mary ka ye. Nọyaẹnmwa Osanobua, ọmwa ne ọ ghi wa mobọ wẹ Mary ọna ẹre, a ghi wa wẹ nọ. Ẹo, I ya ji ọmọ emwi ne iran ya, mẹ ya ji ọmọ emwi ne iran ya lu ẹre, iran lu ẹre, iran lu ẹre, iran lu ẹre, iran lu ẹre, Nọyaẹnmwa Osanobua. Hẹ! Ọ gha ọmwa wa ru imẹ ọna ne ọ wa mu Mary rhia vbenian na. Osanobua, ha? Emwa vbe nian rre nẹ, wa yọ. Wa yọ, emwa vbe nian rre. Ya do na Osanobua. Ma. Ee, kpọkọ. Mama nọ. Ọsẹ. Ọsẹ tẹ mwẹ sogbe. Kpọkọ yan mwẹ, kpọkọ ya kpọ mwẹ gbe ya. Ha? Iya. Wa ghe mwẹ ghẹ. Vbọ wẹ ne I ru ẹre? Mẹ ne imẹ si ruẹ vbe na ye na, imẹ ni si ruẹ. Ọbẹghe, iwinna ne Meri mu ye ọmwa otọ, iwinna ne Meri mu ye ọmwa otọ, ẹ na khin. Vbe iwinna ne mẹ i mu ye ọmwa otọ. Iwinna ne mẹ i mu ye imẹ otọ ẹre na khin na. Da, mu yọ mwẹ iyeke. Mu yọ mwẹ iyeke. Ya, ma wo otọ, bọ yọ mwẹ zabọ, ma wọ na. Viẹ obọ la mwẹ zabọ, ma gele ka biẹ biẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ma, ọsẹ. Kọk. Ọsẹ, wẹ vbe biẹ gbe vbe ọtẹn mwẹ. Ah, vbene imẹ si wa. Hàn? Ena ghẹ do gbaso mẹ sẹ egbe. Emwa babe wa dododo, igie te uwa gha sẹ kevbe oso. Ọ dọlọ vbe ovbi ẹghẹ rrie ẹvbo ne ọ vbiẹ. Sokpan erha Osa dee ne a do zan. Vbọ sunu? Ena, Emeri, ugbẹn amẹ. Vbọ khian na mwẹ? Wa ho ma. Nọ ẹ. Nọ ẹ na. Igbe vbọ sunu? Ye nọ ẹ, ye nọ ẹ, Emeri. Ugie wa ti nẹ. Gala wa nẹ, do a ọghe wa na. Igbe gu mẹ guan. Gala wa nẹ na. Ya gu mẹ guan. Ga Emeri ugie ti nẹ. Ugie wa ti nẹ, ne wa ko wa do, wa do, wa do tota ma nu ma ya ro wa ke do ade. Ugie wa ti nẹ, wa gbe mwẹ. Ah, wa gbe mwẹ. Itu na ya họn nẹ. Ugbẹ. Wa gbe mwẹ, ugbẹ do la wa. Ugbẹ. La wa na mwẹ, la wa. La wa nẹ. Je, je, je. La wa nẹ. Ya gu ẹ guan. Mary. Ugie wa ti nẹ, na do ade. Iwe vbe a tie ọwẹ na, a deghẹ a ru uwẹ nọ o.